De Lewensbaum vun Hanns Glückstein. E jedem Mensch uf dere Erd sein egene Lewensbaum is b'schert. Un 's wachst do an dem lange Mascht fer jedes Johr en neier Ascht. An jedem Zwacke hängen Sache, wo em Pläsier un Freed als machen. Wann mer noch nass vum Windelgsuddel, do lacht e Bopp, en Milchflaschnuddel, e Zuckerbrezel runnerbambelt un froh e Hampelmännche strampelt. Die nächschte Äscht, die sin schun dicker un tragen Danzknepp, Räf un Glicker. Un 's hängen dann an griene Stängle a Äppel, fer se wegzubängle. Indianerbicher, Zuckerklumpe un abgelutschte Zigarrstumpe. Dann kummt en Sack voll Bubebosse un dann en Zweig voll lange Hosse. Glei druf, do sin an seidne Fädcher die ganze Äscht voll junge Mädcher. Do sin jetzt schwarze, blonde, rote, die halten en fescht mit ihre Pote un hotten ääni dann am Krache, dann kummen Zweig voll Sehnsuchtsdaache. Noch Stammtisch, wo er gern deet sei, un noch em gute Vertel Wei. Die Wünsch, die werren immer klenner, denn 's Lewe werd jetzt nimmi schenner. Die Werm, die fressen 's Laab schun fascht. Uf eemol kummt en derrer Ascht. Do is kee grienes Blatt mehr dra un guckt em schepp un dappisch a. Do schwingt mer sich net mutig nuff. Do heeren alle Bosse uf. Die Glieder sin so mied un schlaff. Mer fiehlt, mer is en alte Aff. Doch wann em in de alte Knoche e bissel Lewensfreed dut koche, dann denkt mer, dass zur nächschte Rascht vielleicht noch kummt en griene Ascht. Doch wer des net vor Aache sieht, wer nimmi glaabt an späti Bliet, der krabbelt gar net weiter nuff un hängt am nächschte Ascht sich uf.